Тайсауты Оледжы республикӕйы зонынц иууылдӕр. Адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг хӕрзӕрыгонӕй ссардта. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы куы фӕнда иннӕтӕн ӕхсызгондзинад хӕссын, равзӕрст фӕндагыл рӕсугъд къахдзӕфтӕ кӕнын, уӕд йӕхиуыл уӕлдай тынгдӕр кусдзӕн, йӕ размӕ уӕлдай хӕстӕ ӕвӕрдзӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у мӕ абоны уазӕг дӕр, Тайсауты Олег. Йе сфӕлдыстад ын куыннӕ зонӕм, фӕлӕ уын йӕхи искуы раргом кодта? Арӕх уын уыди фадат йемӕ комкоммӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй аныхас кӕнынӕн. Абон нын ахӕм фадат ис, ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд мӕ уазӕг. Олег, мӕнӕ ма дӕ хӕстӕгмӕ уынӕм. Изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Куыд рагӕй дӕ нал федтон? Рагӕй. Рагӕй. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис. Хуыцауы фӕрчы. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд, уымӕн ӕмӕ телевизорӕй дӕ фӕуынӕм, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ комкоммӕ фембӕлын ӕмӕ зӕрдиагӕй аныхас кӕнынӕн алы хатт фадат нӕ вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ та цы радзурай, ахӕм хабӕрттӕ дӕм дӕр разындзӕн. Мама дӕр афтӕ кӕсы. Ӕмӕ ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иу хабар. Ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ зыдтай, фӕлӕ дын ӕй схъӕр кӕндзынӕн. Ӕз дын дӕ кой хъуыстон нырма скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд хистӕр кълӕсты ахуыр кодтам. Дӕ мад та мын уыди ахуыргӕнӕг, уый дын кӕддӕр схъӕр кодтон. Фатима Аскеровна ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ Иу ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, ӕмӕ хистӕр къласонтӕ сусу-бусу кӕнынц, цавӕрдӕр артисты кой сӕ хъуысы ӕдзухдӕр, мызон цыма чи уыдаид. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Фатимӕ Аскеровнайы фырт уӕды рӕстӕджы уыди рок-группӕйы музыкант ӕмӕ зарӕггӕнӕг, ӕмӕ, дам, Ирыстонмӕ ссыди. Зон, Хуыцауы хатыр тыххӕй уыцы лӕппу чи у, йӕ кой хъуысӕм, фӕлӕ йӕ уынгӕ нӕ кодтам. Ӕмӕ мӕгуыр чызджытӕ бирӕ фенхъӕлмӕ кастысты, ды скъоламӕ фӕзындзынӕ дӕ мадмӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ сын ницы рауад. Хъуыддаг та ныхас цӕуыл цыди, ома зарӕггӕнӕг рагӕй дӕ. Фӕлӕ уый размӕ та, куыд зонын, афтӕмӕй ма кафджыты къордмӕ дӕр цыдтӕ. Раззагӕй уый нӕ зыдтон, уый ӕрӕджы базыдтон. Ӕмӕ ныр дӕр кафынмӕ арӕхсыс? Уайы дын? Хӕзнана. Цӕуыннӕ? Маха куыддӕр Чындзӕхсӕвты вӕййыс, куывдты вӕййыс, адӕмимӕ ӕмбӕлыс. Ну, Хъӕлдзӕг цагъд дзы вӕййы. Фӕстагмӕ, фӕстагмӕ ракафдзӕн дӕр ӕмӕ куыддӕр. Иннӕтӕ куы афӕллайынц, уӕд? Мӕхи рагӕлдзун хо. Заргӕ та? Йе зӕгъӕм, дӕ фӕллад куы фӕуадзыс, уӕд? Мӕгъа, ӕвӕджы. Уӕд хонӕмӕ бона, бона театри репетицитӕ берӕ ма еу минкъий бафӕллайун. Ма дӕ фӕллад та куыд фӕуадзыс? Мӕ бийнонтӕмӕ кӕсун, мӕ сувӕллӕнттӕмӕ кӕсун, мӕ фурти хӕццӕ, мӕ кӕстӕри фурти хӕццӕ чидӕр архайӕн, хоккеймӕ ниууайун, хоккеймӕ цӕунцӕ сӕ дууӕ дӕр. Киунугутӕмӕ кӕсун, мӕхуӕдӕг дӕр спорт уарзун, теннисӕй гъазун, настольный теннисӕй. Уайы дын? Хабар. Мӕ кӕс-ма, цӕй дӕ фарстон, ды ацыдтӕ музыкалон фӕндагыл. Дӕ фырттӕ та нырма уал спорты фӕндагыл лӕуд сты. Хӕрзсывӕллӕттӕ дӕр нал сты, нӕ фараст ӕмӕ 12 азы. Ома, цыдӕртӕ ӕмбарынц, сӕ бон сӕ хъуыдытӕ бамбарын кӕнын у. Ӕмӕ спорт сӕхӕдӕг равзӕрстой ӕви дӕу бафӕндыд афтӕ? Мӕхе бафӕндадтӕй, уой туххӕн ӕма хоккей мӕмӕ кӕсуй хъӕбӕр дзӕбӕх спорт, уой туххӕн ӕма нур сӕмӕ кӕсун биччеутӕ ӕма къаманди ка ечи биччеутӕ ка нцӕ, етӕ царди медӕгӕ дӕр хъаурӕгин ӕнцӕ ма уодзӕнцӕ. Сӕ кӕрӕдземӕ игъосунцӕ, сӕ кӕрӕдзей Ӕмбалдзинад, нӕ? О, ӕмбалдзийнадӕ хъӕбӕр устур ӕй. Именно мӕнӕ хоккей ка хейӕ, ма иннӕ спортти туххӕй нӕ дзорун, ма мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй чи. Ома, раздӕр куыд дзырдтой, хоккейы ӕрмӕстдӕр ӕцӕг нӕлгоймӕгтӕ хъазынц. О, зар дӕр ес, уӕхӕн зар ес, да. Афтӕ ды кӕсы дӕумӕ дӕр? Мӕнмӕ дӕр уотӕ кӕсуй. Уой туххӕн ӕма хъаурӕгин ка нӕ уӕхӕн биччеуси нӕ фӕйдтон. Гъӕуама уа. Ер куыддӕр афтӕ рауади, ӕмӕ ныхасгӕнгӕйӕ дӕуӕй хъусын ныхӕстӕ ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, демӕ не сразы уыдаиккой, ома нӕлгоймаг цавӕр хъуамӕ уа, уый тыххӕй. Мӕ уал дын уыцы фарста радтон, дӕумӕ гӕсгӕ, нӕлгоймаг хъуамӕ цавӕр миниуджытыл хӕст уа? Цавӕр хъуамӕ уа? Хуыцау нӕлгоймаги скодта хъаурӕгин. Ча бакаст, ча сӕри зунд. Ма дин Хуцау ке равардта, уой царди медӕгӕ размӕ тӕрӕ. Уомӕй дин алчидӕр ес. Бийнонты царды та цӕмӕ гӕсгӕ афарстон. Ныртӕккӕ сусӕггаг дӕр нӕу, бирӕ чызджытӕ мой нӕ кӕнынц, лӕппутӕ хъуыддаг нӕ кӕнынц, ӕмӕ сӕ иутӕ иннӕтӕм цавӕрдӕр фаутӕ агурынц, нӕ? Ӕмӕ лӕппуты кой нӕ кӕндзынӕн, уыдонӕн сӕ зондахаст ды хуыздӕр зоныс, фӕлӕ алы чызджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ фарсмӕ уа, ныфс дзы кӕмӕй уа, ахӕм нӕлгоймаг. Мӕ растуй, мадта. Нӕлгоймагмӕ дӕр уотӕ кӕсуй, ма уой дӕр фӕндуй. Арази дзӕбӕх силгоймаг куд уа, уотӕ. Дзӕбӕх уӕздан кизгӕ, сабур кизгӕ. Фал нӕлгоймагмӕ фулдӕр гъуддӕгутӕ кӕсуй. Йе зӕгъӕм, Мӕнмӕ гӕсгӕ уотӕ. Дӕ хъуыдытӕ мӕ базонын фӕнды, цавӕртӕ? Уымӕн ӕмӕ чызг куы смой кӕна, уӕд уый уӕддӕр кӕйдӕр хӕдзармӕ ӕрбацӕуы, нӕ? Ӕмӕ йын гыццыл зындӕр у. Уомӕн ба ес ӕгъдау. Ӕгъдауи алчидӕр ес. Ӕз дӕр уотӕ нӕ зӕгъун, хенур рӕдуйгӕ нӕ кӕнун. Кӕнун рӕдуйгӕ ӕз дӕр кумӕ кодтон. Фал алкӕддӕр мӕхецӕн уотӕ дзурдтон, ду гъӕуама дӕхебӕл косай. Ма бабӕй мӕнӕ раздӕр ке, ке, ке загътон, ӕгъдау нӕмӕ ес, еуми алчидӕр ес. Мӕ ӕгъдау ку зонай, уӕд царди медӕгӕ дӕр алчидӕр дзӕбӕх уодзӕй. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй. Ӕмӕ ӕрдӕбон кӕй кой скодтам, ома фӕсивӕд хъуыддаг нӕ кӕнын, зӕгъгӕ, бинонтӕ нӕ аразынц, уый дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕн афтӕ уайы? Цард размӕ цӕуй ма царди медӕгӕ ба алчидӕр дӕр рауайуй. Ма ӕвӕццӕгӕн адӕн дӕр еу минкъий ӕндӕр хузи ссӕнцӕ. Куыд ӕй зонын, дӕхӕдӕг дӕр бынтон ӕрыгон ӕвзонг лӕппу нал уыдтӕ, афтӕ бахъуыддаг кодтай. Ды та цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстай дӕхицӕн ӕмкъай? Схъӕр нын ӕй кӕн, цӕмӕй хицӕн кӕны дӕ цардӕмбал иннӕтӕй? Ну, ма куд дин дзӕбӕх адӕймагӕй. Дзӕбӕх адӕймагӕй, зундгин адӕймагӕй, уӕздан адӕймагӕй. Дзӕбӕх бийнонти адӕймагӕй, нормально куд зӕгъон. Берӕ ес, о, дзӕбӕх кизгуттӕ берӕ ес. Берӕ. Биччеутӕ дӕр ес, лӕгтӕ дӕр ес, фал ӕвӕджи сӕ кӕрӕдзей куддӕр кудӕй фӕдзӕгъунцӕ, Хуцау дууӕ ӕрдӕг сӕмбӕлун кодта, дууӕ ӕрдӕг фембалдӕнцӕ. Ма ӕвӕджи куддӕр сӕ кӕрӕдзей нӕ уинунцӕ. Ну, фӕйиндзӕнцӕ ӕвӕджи, Хуцау зӕгъӕд. Мӕнӕн дӕ мад Фатимӕ Аскеровна кӕддӕриддӕр дӕнцӕг уыди, уымӕн ӕмӕ нӕ нӕ загътон, нӕ ахуыргӕнӕг уыди. Ӕмӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыди, ӕрсывӕллон уыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр ӕмбӕрстон, уый цавӕр бинонты хъӕрмуддзинад ис ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уарзондзинад. Алы бон дӕр-иу ӕм фӕсурокты рбацыди ӕмӕ-иу ӕм ӕнхъӕлмӕ касти машинӕйы, цӕмӕй йӕ фӕстӕмӕ хӕдзармӕ нылласа. Уымӕн ӕмӕ кӕм талынг кодта, кӕм ӕрӕгмӕ уыди. Ӕмӕ Йосы бинонты хсӕн ахастдзинад чи ахастдзинӕдты чи схъомыл и, уый йӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм у. Мӕн хъӕбӕр фӕндуй мӕ фиди хузӕн ун. Берӕ нӕ дзордзӕн, цуавӕр адӕймаг адтӕй, дзӕбӕх адӕймаг адтӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕккуста армий дӕр службӕ кодта фондз анзи. Морфлотти фондз анзи. Е нур кай зудта, е етӕ уой ку базонунцӕ ӕз уой фурттӕн, уӕд хъӕбӕр мӕбӕл фӕччийнӕ кӕнунцӕ ма фӕдзӕгъунцӕ хъӕбӕр дзӕбӕх лӕг адтӕй. Ма е ба мӕнӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Дӕу бӕлвырдӕй ер цавӕр миниуӕг райсын фӕндид дӕ фыдӕй? Уӕздандзийнадӕ, зунд. Гъӕр некӕд кодта. А еунӕг бакастӕй балдӕринӕ чи дзоруй, уой. Рдӕбон дӕ фыды кой скодтай, ома фондз азы уыди ӕфсады. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй ды дӕр уыдтӕ ӕфсады ӕмӕ службӕ кодтай, афтӕмӕй та йӕ чи йӕ нӕ зоны, бинонты кӕстӕр лӕппу, чи зоны, къулбадӕг, афтӕ буц ахуыр, цардис нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты, цагъта рог группӕй ӕмӕ ӕвваст ацыд ӕфсадмӕ. Куыд рауад афтӕ? Дӕхи бафӕндыди, дӕ зонд дӕм афтӕ дзырдта, ӕви хъуыдис? Уотӕ нӕ рауадӕй. Рӕстӕг ӕрцудӕй ма рандӕ армия. Райстон. Дӕхи не мбӕхстай? Нӕ. Ахур кодтон институттимӕ. Третий курс ку фӕдтӕн, уӕд мӕ райстонцӕ армимӕ. Дууӕ анзи фӕсслужбӕ кодтон, ма ибӕл фӕсмон нӕ кӕнун, уой туххӕн ӕма е адтӕй дзӕбӕх скъола. Уоми базонгӕ дӕн дзӕбӕх биччеути хӕццӕ. Удта ами дӕр нур дӕр ма нӕ кӕрӕдзей фӕййинӕн телефонӕй ӕрбадзорӕн нӕ кӕрӕдземӕ, бафӕрсӕн кудтӕ, чи дӕ. Ма е дзӕбӕх ӕй. Уыдонӕй дӕр исчи музыкант сси? Нӕ. Миййаг, ӕрмӕстдӕр ды? Ӕрмӕстдӕр ӕз. Ӕмӕ кӕс-ма, ирдӕм аивады цӕхӕр хӕццӕ кодта, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕг у, сывӕллонӕй дӕр кафджытӕм цыдтӕ, дӕхицӕн дӕр зарыдтӕ, фӕлӕ зарӕггӕнӕг суыдзынӕ, уый зыдтай, уый бӕлвырд нысан уыди? Нӕ. Куыд рауад афтӕ? Минкъий зудтон. Спортӕй дӕр архайдтай уӕдӕ? Минкъий зудтон артист ке уодзӕн, уой. Радзоринӕ мӕхуӕдӕг. Енур гъуди кӕнун нӕ синхонти сувӕллӕнттӕ, мӕн ӕрвадӕлтӕ хуӕртӕ. Масловина ма фӕдзӕгъинӕ, ӕз уодзӕн артист. Алкедӕр мӕ зондзӕй Уӕрӕсей. Уӕрӕсей ма дуйней дӕр зондзӕй. Еу дзурдтонцӕ мӕ дӕр. Цудӕй мӕбӕл еу цуппар-фондз анзи, еу дзӕбӕх гъуди кӕунӕс. Ма афтӕ рауад. Ма уотӕ, ну... Дӕ фыццаг зарӕг хъуыды кӕныс? Дуйнеймӕ нӕ зонунцӕ, фал ма кӕд базонунцӕ, уӕд хуарз, кӕд нӕ, уӕд Дӕ фыццаг зарӕг хъуыды кӕныс, дӕхи цыппараздзыд лӕппуйӕ бахъуыды кодтай, куыд дзырдтай, уый. Дӕ фыццаг зарӕг та? Спустилась ты с крутых вершин. Чидӕр уӕхӕн зар адтӕй. Нӕ йӕ зонын ӕз. Мӕ мади хуӕрӕ, мӕ мади кӕстӕр хуӕрӕ ка е хъӕбӕр музыкальный адӕймаг адтӕй. Мӕнӕ ахур кодта. Значит, ӕз мӕ хестӕр ӕрвадӕ, мӕ хестӕр хуӕрӕ, мӕ двоюроднойтӕ. Берӕ адтан, еу дӕс адӕймаги. Мӕнӕ сбадун кӕнидӕ ма зартӕ ахур кодтан гъӕуи. Тургъи спадиана бӕласи буни. Мӕнӕ нур ба ду зарис, нур ба ду зарис. Ма ма разарай, гъӕуай. Ӕфхӕрдта уӕд? Хъӕбӕр. Кудӕй? Хела кӕнидӕ. Ӕмӕ ныр куы фембаргӕдӕр дӕ, уӕд эстрадӕмӕ дӕр хъуыстай, уӕд Советон Цӕдисы зарӕггӕнджытӕ фӕзындысты, радиойӕ хъуыстысты, телеуынынад дӕр уыди уыцы рӕстӕджы. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы тынгдӕр чи цыд? Муслим Магомаев, Хиль. Иуыдон, иуыдон тынг. Уыдон дӕ зӕрдӕмӕ цыдысты, фӕлӕ дӕхицӕн та равзӕрстай ӕрыгон уӕвгӕйӕ рок. Ага, берӕ игъустон ечи музыкӕмӕ. Скъолай ку ахур кодтон, ма мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй, ма цӕмӕй, ма кудӕй зӕгъон. Дӕ зӕрдӕ дын базмӕлын кӕны? Хабар, хабар, ну, хабар. Роккӕй хабар дӕр нечи. Ӕмӕ кӕс-ма, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон? Цалдӕр фарстайы мӕм уыдзӕн уый фӕдыл. Дӕхӕдӕг уыдтӕ рок-группӕйы уӕнг, зарыдтӕ, цагътай, стӕй ардӕм ӕрцыдтӕ ӕмӕ дӕ репертуар куыддӕр аивта. Ӕмӕ ма кӕд нӕ рӕдийын, уӕд афтӕ рогхуыз зарджытӕй дын ис ӕрмӕстдӕр «Ты теперь леди мама». Иунӕг. Рок-музыкант Ӕмӕ йын цӕгатирыстойнаг цардвӕндаджы репертуары ӕрмӕстдӕр иу рок зарӕг. Мӕскуй нӕбӕл уӕхӕн цау рауадӕй ма нӕ бас-гитаристкӕ Ирандӕй. Москву устур город ӕй, нӕ? Хъӕбӕр устур город. Ма еу дӕс бас-гитаристи, куд ӕй зӕгъун, равзӕрстан, игъустан. Ӕрбацӕуидӕ репетици, ма нӕ хӕццӕ фӕгъгъазидӕ. Ма еу дӕр нӕ фӕццудӕй нӕ зӕрдӕмӕ. Цӕуннӕ? Цӕгъдгӕ ӕвзӕр кодтой? Не, хъӕбӕр, хъӕбӕр хъаурӕгин музыканттӕ адтӕнцӕ, хъӕбӕр. Фал Зӕрдӕйыл нӕ сӕмбӕлдысты. Мах гъазтан еу музыкӕ, е ба гъазта иннӕ музыкӕ. Куд ӕй зӕгъон, хенур мӕ бон нӕй, хенур куд цӕмӕ рауадӕй, уотӕ мӕ бон нӕй зӕгъун. Фӕлӕ ам та цӕуылнӕ кодтай рок зарджытӕ? Бас-гитарист рандӕй, ма музыкант не ссердтан Мӕскуй. Ма е адтӕй махӕн хъӕбӕр зин. Уӕдта Мӕскуй цард ка е, косгӕ ку нӕ кӕнай, уӕд зин ӕй. Кусти ссерун дӕр зин адтӕй, куд ӕй фӕдздзӕгъунцӕ, перестроечный момент. Ма е дӕр. Уой туххӕй дӕр ӕрцудтӕн ардӕмӕ. Ома, афтӕ куы зӕгъӕм, зындзинӕдтӕ дӕр бавзӕрстай, уӕд зын рӕстӕг дӕр дыл уыди, нӕ? Алы адӕймаг дӕр бавзары. Уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ ӕгуыст уыдтӕ, ӕгуыстӕй аззадтӕ. Уӕд та дӕхи куыд ӕнкъардтай? Цӕй тыххӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ сфӕлдыстадон адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, куы нӕ зара, куы нӕ кафа, ома цы куыст кӕны, уый, уӕд ын зын у. Ды та-иу тых кӕм ссардтай, цы куыстай, цӕмӕй дӕ уыцы ӕууӕнкдзинад ӕмӕ уарзондзинад дӕ дӕсныйадмӕ ма амӕла? Педагогмӕ цудтӕн. Ахуыр кодтон зарунмӕ. Дӕхиуыл куыстай, нӕ? О. Уой туххӕн ӕма ӕнӕ уомӕй нӕ уайы гъуддаг, нӕ цӕуй. Дӕхе ку нӕ, ку нӕ, дӕхе ку нӕ лӕдӕрай, хъаурӕгин дӕ ке. Хъаурӕгин дӕн, зӕгъгӕ. Ӕнӕ уомӕй размӕ нӕ цӕуй гъуддаг. Ома, ногӕй та цалдӕр хатты дӕ фехъуыстон уый, кӕддӕриддӕр цыфӕнды уавӕры куы уай, уӕддӕр адӕймаг хъуамӕ куса йӕхиуыл, цӕмӕй размӕ цӕуа, цӕмӕй ма асӕтта. Размӕ ку нӕ цӕуай, уӕд дӕхебӕл не ууӕндис. Асӕттын та зын у, Олег. Асӕттун? Маха кудӕй зӕгъон, кӕмӕн куд? Ер зӕгъӕм, ды тых цӕмӕй исыс? Зын уавӕры куы бахауыс, уӕд? Мӕхецӕн фӕдзӕгъун, мӕнӕ десантник нӕмӕ ку ес уӕхӕн выражение «никто кроме нас». Е хъӕбӕр хъаурӕгин дзурдӕй. Хъӕбӕр. Зӕгъӕн ис, уый дӕ царды нысан у, нӕ дӕ девиз уырыссагау Еу, о, беретӕ еу. Ес еу проблемӕ. Фиццаг архайун гъӕуй, косун гъӕуй берӕ. Берӕ адӕм ба нӕ уарзунцӕ берӕ косун. Ну, ӕз мӕнӕн уойбӕрцӕ берӕ зартӕ нӕййес. Ес, фал берӕ зартӕ нӕййес. Ма сӕбӕл берӕ фӕййархайун ма фӕккосун. Ӕз нӕ уарзун атӕ микки кӕмидӕр, кӕмидӕр лӕгъуздӕр кадӕр рацагъта, кенӕ ба лӕгъуздӕр разардтон, ӕз уотӕ нӕ уарзун. Ӕз уарзун Бӕстон куд уалдзӕг, нӕ? Хо. Зар гъӕуама зар уа ма зар райсӕмӕй бавдеса Америки кенӕ ба Уӕрӕсей кӕмидӕр дӕ фӕндӕуӕд. Ма уоми дӕр гъӕуама зӕгъонцӕ дзӕбӕх зари. Ма уобӕл баархайун гъӕуй берӕ. Ма ечи проблемӕ ес. Ӕма иннӕты та фӕнды, цӕмӕй афтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыстгонд музыканттӕ суой? Ӕви сӕ кусын нӕ фӕнды бирӕ бӕстон? Берӕ архайун сӕ нӕ фӕндуй. Берӕ косун сӕ нӕ фӕндуй. Ӕнцонӕй Уотӕ нӕ зӕгъун, мӕнӕ атӕ спада ма хечи еу хечи еу нотӕбӕл коса, уотӕ нӕ зӕгъун ӕз. Ӕз зӕгъун, сагъӕс кӕнун гъӕуй, сӕр цӕмӕн ӕй вообще? Сӕр уомӕн ӕй ма сагъӕс кӕнай. Ма сагъӕс кӕнӕ, ма куд фулдӕр сагъӕс кӕнай, уотӕ изӕрдӕр рӕсугъддӕр уодзӕй. Мӕнмӕ уотӕ, мӕнӕн гъе уотӕ рауайы. Еуӕй-еу хӕттити хусгӕ дӕр нӕ фӕккӕнун. Просто ибӕл сагъӕс кӕнун, сагъӕс кӕнун, ма ӕрбацӕуй. Ӕрбацӕуй куддӕр гъеуотӕ искӕнай ма дзӕбӕх рауайдзӕй. Уыцы зарӕджы кой ма дарддӕр куы кӕнӕм, уӕд йӕ ном йӕ уӕлӕ Леди Мама. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, дӕ цард кӕимӕ сбастай, уыцы сылгоймаджы дӕр схонӕн ис Леди Мама. Дӕ зарӕджы ӕмӕ клипы куыд ис, афтӕмӕй уым дӕр лӕппутӕ спортӕй архайынц. Байлӕдӕрдтӕ цӕмӕй изӕр цӕбӕл байлӕдӕрдтӕ, ну? Сылгоймагыл. Ай? Сылгоймагыл. О, Алцӕуыл дӕр чи хӕссы. Сылгоймаг ма уотӕ фӕккӕсуй, гъенур сувӕллон ку райгуруй, уӕд зин фӕууй. Силгоймагӕн. Уой алкедӕр зонуй. Минкъий ма ку фӕууй. Хусгӕ дӕр нӕ фӕккӕнуй сувӕллон, гъуддӕгутӕ берӕ. Ма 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 изар обалӕй, что за этот и цард рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй. Сувӕллон ке райгурдӕй, е дӕр Хуцауӕй лӕвӕрдӕй. Ма чи нӕ кӕна. Размӕ цо, цо. Хеобалӕй зар. Хо, ма цардӕмбал дӕр уӕхӕнӕй. Де сфӕлдыстадыл куы дзурӕм, уӕд йӕ афтӕ чи айхъуысти ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм уӕлдай тынгдӕр чи фӕцыд, уыдоны хсӕн ма ис Иры зар. Торчынты Амырхан кӕй ныффыста, уый. Ӕмӕ йыл раззӕгъгӕ йӕ мидис ын се ппӕт дӕр бамбӕрстой, ӕмӕ кӕд нӕ кӕрӕдзийы хсӕн царды цавӕрдӕр зулмӕ каст вӕййы, кӕмдӕр исты бар-ӕнӕбары ныхас, уӕд уыцы зарӕг се ппӕты зӕрдӕтӕм дӕр бахъардта. Ӕмӕ ничиуал ӕвзӕрста, дӕ зарӕджы куыд ис ирон, дыгурон, къуыдайраг, алчидӕр ӕй бамбӕрста, иу кӕй стӕм. Дӕумӕ та цӕмӕ фӕзынд уыцы хъуыды ӕмӕ зарӕджы афтӕ комкоммӕ ӕмӕ бӕлвырдӕй зӕгъын? Мах ӕвинӕн гириздӕр ракӕнӕн дигорон саугъо стандартӕ. Ма уой алкедӕр игъосуй ма уинуй. Ӕз ба музыкӕмӕ рауагътон. Дӕхи фӕндыд уыцы зарӕг ӕви Амырханмӕ уыди? Мӕхи ӕз мӕхуӕдӕг ӕргъуди кӕнун тема. Алли зарбӕл дӕр мӕхуӕдӕг ӕргъуди кӕнун тема. Ма ибӕл хъӕбӕр берӕ фӕййархайдта Амурхан. Хъӕбӕр берӕ, еу ӕртӕмӕй. Дзурдтан нӕ кӕрӕдземӕ телефонӕй. Е Мӕскуй, ӕз ба ами. Нӕ кӕрӕдземӕ дзурдтан. Ма кӕронмӕ ба загъта, мӕ бон нӕбал ӕй. Ма ин загътон, исӕй кӕнӕ хезунӕс, сабур. Цӕун исӕй кӕнӕ дзӕбӕх рауайдзӕй. Ма ӕрбарвиста вариант, ма загътон, ха, хуарз, бӕззуй, кӕнӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Гъо. Ма райдӕдтан кӕнун. Райдӕдтан кӕнун аранжировкӕ, уобӕл дӕр хъӕбӕр берӕ фӕккустан. Ма рауадӕй хохӕн дзӕбӕх зар, мӕнмӕ гӕсгӕ. Адӕни зӕрдӕмӕ цӕуй, ма е ба лӕгъуз. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ иугӕр зарджыты кой кӕнын райдыдтам, уӕд дӕ ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн, уымӕн ӕмӕ ды уыцы къабазы се ппӕтӕй бирӕтӕй фылдӕр кус ӕмӕ дын дзы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис. Ӕз куыд хуымӕтӕг хъусӕг, нӕ телевизормӕ кӕсӕг, концерттӕм ӕрбацӕуӕг, арӕх ӕвдисӕн вӕййӕм артисттӕ фонограммӕмӕ гӕсгӕ кӕй зарынц, уый. Дӕумӕ гӕсгӕ, куыд артисттӕн, уый раст у ӕви нӕ? Дуйней адӕн, артисттӕ косунцӕ фонограммӕбӕл дӕр, ӕнӕ фонограммӕй дӕр. Ма уой е цӕй туххӕй уайуй уотӕ? Студий кенӕ ба концерти дзӕбӕх адӕймаг ку нӕ бада звукбӕл, уӕд лӕгъуз рауайдзӕй концерт. Ма еуӕй-еу хӕттити кадӕр фӕззаруй фонограммӕбӕл, кадӕр ба ӕнӕ фонограммӕй. Ма ӕнӕ уомӕй нӕ рауайдзӕй уӕддӕр. Ома аххосаг ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй у, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ гъо. Ну, ӕппундӕр ка нӕ зара, абон кӕмӕн нӕ уа зарун, уӕхӕн адӕн адӕймаг сценӕмӕ нӕ рацӕудзӕй некӕд. Ӕмӕ уыцы уавӕр аивӕн ис, йе афтӕ зӕгъыс, ома хъӕугӕ специалисттӕ нӕй. Фӕлӕ фонограммӕйы фарста иу ӕмӕ дыууӕ азы ууыл ныхас нӕ цӕуы, нӕ уый рагон фарста у. Ӕмӕ уал азмӕ дӕумӕ гӕсгӕ специалисттӕ бацӕттӕ кӕнӕн нӕ уыди, ӕви уый афтӕ тынг зын куыст у ӕмӕ ничи арӕхсы? Специалистты ахуыр кӕнун гъӕуй. Ахур кӕнун ами нӕ, фал Мӕскуй. Ами уӕхӕн скъола нӕййес. Москвамӕ ба ӕрветун гъӕуй. Москвамӕ, Лондонмӕ, Нью-Йоркмӕ ӕндӕр ӕрветун гъӕуй. Ма сӕ ка ӕрвета? Ка, ка, гъӕуама сӕ ка ӕрвета? Кӕдӕм? Министерство культуры есть, на? Ма уоми гъӕуама адӕн ка си бадуй, етӕ гъӕуама хъуыды кӕной. О, рарветун гъӕуй адӕймаг, е ба сӕ ахур кӕна. Ӕмӕ зӕгъӕм, зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ культурӕйы министрады хсӕн исты ахӕм ныхас уыди, уӕ кӕрӕдзийы сагъӕстӕ ӕмӕ фарстатӕ зынгонд сты? Кӕдӕй нӕ зонунцӕ, уӕд ӕвӕджи хъӕбӕр нӕ гъӕуй. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй. Уой туххӕн ӕма е хъӕбӕр устур нӕ зӕгъдзӕн, фал е проблема. Ма сӕбӕл косун гъӕуй, зонун сӕ гъӕуй. Уой туххӕн ӕма уотид ку цӕуонцӕ, ечи проблеметӕ, вот еутемӕй байзадзӕнцӕ. Изӕртӕ берӕ нцӕ. Фал раздӕри куд дзурдтонцӕ качество кай, е хуӕздӕр нӕ кӕнуй. Качество, ома зарӕг цӕуыл у, уый? Цӕуыл у музыка, аранжировкӕ, ӕндӕртӕ етӕ. Еунӕбӕл дзорунӕс. Хуӕздӕр нӕ кӕнуй хӕзна. Ӕмӕ уый цӕй аххос у? Композитортыл дӕр куы афӕлгӕсӕм, уӕд профессионалон композитортӕ республикӕйы дӕр уыйбӕрц не сты. Иу-дыууӕ ӕмӕ сӕ Ес, ес композитортӕ. банымайӕн ис. Ес компози берӕ нӕ фал ес. Уӕдӕ цӕмӕн иугӕр композитортӕ ис, хорз композитортӕ нӕ, хорз автортӕ ис, хорз аранжировщиктӕ дӕр ис, уӕд уый фӕстӕ зарӕг цӕуыннӕ бӕззы? Еума хатт дӕр ма зӕгъун. Фиццагидӕр архайун гъӕуй зарбӕл. Кусын. Косун гъо. Гъенур и текст цӕбӕл ӕй, уобӕл баархайӕд. А история куд адтӕй? Гъенур зар хуӕнхтӕбӕл ку уа, уотид хуӕнхтӕбӕл, уӕддӕр гъӕуама зона и хуӕнхтӕ. Я бӕрзонд цӕйбӕрцӕй? Кӕми? Ехси фӕууй ӕви нӕ? Мет си фӕууй ӕви нӕ? Дунгӕ си фӕууй берӕ чидӕртӕ. Вот и фӕдзӕгъунцӕ, должно быть много историй, чтобы было немножко литературы. Мӕхеуони ку зонай, уӕд сабургай райдай архайун зарбӕл. Ердӕм куы хъусай, Олег, уӕд Советон Цӕдисы зарӕггӕнджытӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты, уыдон дӕр афтӕ биноныгӕй кастысты зарӕджы темӕмӕ, цӕимӕ баст у, уый. Фӕлӕ дӕм йе ркуы хъусай, уӕд иу зарӕгӕй иннӕ зарӕгмӕ базоныс ногдзинӕдтӕ. Нӕ, зарӕг цӕимӕ баст вӕййы, уый. Уыдон та баст вӕййынц истори, географи, ӕгъдау, бӕстӕзонӕн. Иугӕр зарӕг ӕппӕт наукӕтимӕ баст у, Нӕ? Уӕд уымӕ цымыдисагдӕр цы кӕсы? Математика. Ерма бынтондӕр дисы бафтыдтай. Цомо? Ӕнхъӕлдын нӕ уыдтӕн. Сӕ фыццагдӕр математика. Математикӕй цӕуы алчидӕр. Уарзыс ӕй? Скъолайы дын уарзон предмет уыди? Три минутты математикыл. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр уарзыс. Нурӕй балдӕрдтӕн царды медӕгӕ. Цӕрун, цӕрун мӕ балдӕрдтӕн, что математика кӕй е, сӕ уӕлдӕр сӕ паддзахад кӕй Ӕмӕ йӕ хонгӕ дӕр афтӕ кӕнынц наукӕты паддзах, ус-паддзах. Фӕлӕ йе зӕгъӕм, афтӕ зӕгъыс, ома куыд цӕрын, цас цӕрын, уыйбӕрцӕй хуыздӕр ӕмбарын райдыдтон. Цы дзы ис ахӕмӕй, ӕмӕ дӕ цардимӕ баст у? Кӕнӕ та дӕ цард математикӕимӕ куыд баст у? Философи райса, истори райса, алчидӕр математикӕмӕ хауй. Енур зар райсӕ Гъеуоми дӕр математики кондӕй. Чи радзурдтон, мет, дунгӕ, ӕндӕртӕ, етӕ дӕр математики конд ӕнцӕ. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй. Философон зондахаст дӕр дӕм вӕййы? Ярабин, гъенур ӕз маха гъеуотӕ мин рауайуй. Адӕймаг ку зара, уӕд имӕ кӕсунмӕ фӕййинун фӕстаг хатт киунугӕ кӕд бакастӕй, гъеуой. Игъосунӕй. Лӕдӕрунӕй енур. Ӕма уӕдӕ сфӕлварӕм. Зарӕг нӕ хъуысы, фӕлӕ ма мӕм ӕрбакӕсы мӕ ма зӕгъ. Дӕубӕл нӕ дзорджан. Еума хатт дӕр ма зӕгъун, культура уотид хунд нӕй культура. Енур раздӕр ка зардта, райса сӕ Елкан Кулаев, Суанов, нӕ сӕ дзордзӕн, берӕ нӕ адтӕнцӕ, фал Белаонова. Етӕ ахур кодтонцӕ зарунбӕл. Истори дзӕбӕх зудтонцӕ. Е дӕр бӕрӕг ӕй. Ӕз сӕ гъуди кӕнун. Ӕз сӕ хӕццӕ дзурдтон, игъустон сӕмӕ. Ма гъуди кӕнун, хъӕбӕр дзӕбӕх гъуди кӕнун. Хъӕбӕр интеллигентный адӕн адтӕнцӕ. Интеллигентный ба че интеллигентный? Дӕхебӕл ку косай, хенур бабӕй хеуордӕмӕ ӕрбацудан, дӕхебӕл ку косай. Ерсадымы ранымадтай, уыдон се ппӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕз се ппӕтимӕ зонгӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ се ппӕт дӕр сӕ нымадтой уӕздан, Хъӕбӕр, хъӕбӕр. ӕгъдауджын ӕмӕ ахуыргонд. Фӕлӕ ахуыргонд, ома, кӕмдӕр сахуыр кодтой ӕмӕ сӕм дипломтӕ уыди, уый тыххӕй нӕ цардыл сахуыр сты ӕмӕ зыдтой адӕмимӕ цӕрын дӕр, зарӕг дӕр раст бацамонын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ер кӕй ранымадтай, уыдон ирон литературӕйы музыкӕмӕ, музыкалон культурӕмӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнджытыл нымад уыдысты. Ӕз ма сӕм бафтауин Басажаты Юрийы дӕр, Хуыгаты Анатолийы дӕр. Се ппӕт, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр не рхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ уый кӕй уыдтон, кӕмӕ хъуыстон, уыцы адӕм. Ды уыдонмӕ кӕсгӕйӕ цӕуыл сахуыр дӕ? Лӕгджийнадӕ. Мӕ нур Толикмӕ бакӕсӕ, Юрамӕ бакӕсӕ. Етӕ лӕгтӕ нцӕ. Ӕцӕг ирон лӕгтӕ. Заргӕ дӕр хеуотӕ кодтонцӕ ма кӕнунцӕ. Хуцау си саразӕд. Уой туххӕн ӕма царди медӕгӕ чи адӕймаги хӕццӕ базонгӕ уай ма дзоргӕ кӕнай, ма цӕмӕй хъаурӕгиндӕр ма дзӕбӕхдӕр адӕймагӕй, уомӕй дӕуӕн дӕр дзӕбӕх ӕй. Кӕсис, ахур кӕнис, зарис, ма косис кӕмидӕр иннӕ рауӕн. Есджын уӕхӕн адӕн кӕмӕй есай, эх, мӕнӕ лӕг цӕхӕн, цӕхӕн хъаурӕгин адӕймагӕй, цӕхӕн хъаурӕгин адӕймагӕй, кӕсай, царди медӕгӕ чи скодта ма. Атӕ райсӕ культурӕ райсӕ ма, мӕнӕ чи зартӕ райкодта, мӕнӕ чи опери зардта. Мӕнӕ чи лӕгкай, аба фӕккуста скъолай, допустим, мӕнӕ мӕ мадӕ. Уой туххӕй нӕ дзорун зудтай, нӕ? Фӕккуста фӕндзай анзи скъолай. Фӕндзай анзи. Ма некӕд фегъустон ӕз лӕгъуз дзурд мӕ мадӕбӕл. Некӕд. Мадта парторгӕй дӕр куста. Хъаурӕгин рӕсугъд адӕймаг. Ӕртӕ сувӕллони схъомбил кодта. Ома та ногӕй... Сӕ еу мӕнӕ ӕз. Ома та уый зӕгъынмӕ хъавыс, адӕймаг исты куыстыл хӕст куы уа, уӕд ӕй хъуамӕ хорз кӕна. Мамӕ уотӕ кӕсуй, мадта. Ныр дын ныртӕккӕ дӕнцӕг ис? Дӕнцӕг дын чи у, ахӕм адӕймаг? Мӕнӕ мӕ мадӕ. Мӕ фидӕ ӕгас нӕбал ӕй, фал мӕ мадӕ ба нур дӕр ма нӕуӕг зар ку скӕнон, дин ӕй бавдесун. Ма хъӕбӕр, хъӕбӕр точнӕй зӕгъуй, мӕнӕ ами и дзурдтӕ ка нцӕ, еу минкъий атӕнцӕ, мӕнӕ ами музыкӕ ка Ма имӕ байгъосун. Раст разыны, нӕ? Ма раст фӕдзӕгъуй, хо. Раст Де мкусджытӕй та? Де мкусджытӕй та? Ме мкусджытӕй та ами. Кӕмфӕнды дӕр. Ам дӕр, Мӕскуыйы дӕр, фӕсарӕнты дӕр. Ес, ес. Ес. Ес уӕхӕн зарӕг Доминго, зӕгъӕ. Дирижерӕй дӕр косуй, заргӕ дӕр кӕнуй. Хъаурӕгин дзӕбӕх адӕймаг. Ами дӕр ес. Ес. Гердӕм хъусын ӕмӕ ма мӕм цымыдисаг цы кӕсы, уый зоныс, уӕддӕр мӕ рох нӕу рок-музыкант кӕйдӕр райдианты уый. Уый дын рок-музыкӕ, уый дын математикӕ, уый дын ирон лирикон зарджытӕ, нӕ мӕнӕ зӕлтӕ кӕрӕдзиуыл суадонау баст кӕм сты, ахӕм. Хӕдзары та цавӕр музыкӕмӕ фӕхъусыс? Афтӕ иунӕгӕй куы аззайыс, уӕд? Рок, классикӕ. Уӕддӕр рок. Нӕ дӕ уӕгъд кӕны? Иунӕгӕй хо. Уарзын, уарзын рок. Дӕ зӕрдӕ ахӕм бынат ӕрцахста, нӕ? Тынг, тынг. Раздӕр кӕмӕ хъуыстай рок-группӕтӕй ӕмӕ рок-музыкантӕй ӕмӕ ныр кӕмӕ хъусыс, уыцы иу зарӕггӕнджытӕ сты ӕви уӕддӕр классиктыл нымад чи сты, уыдон? Германа Queen, дӕ уарзон группӕтӕй иу. Nazareth AC/DC, Black Sabbath. Раздӕр уыдонмӕ хъусыс? О. Ныры фӕлтӕры музыканттӕй та дӕ бон цы зӕгъын у? Рок-музыканттӕй? Рок-музыканттӕ нич, нич. Сӕ зӕрдитӕ ма фӕхходӕнтӕ, фал Ердын, зӕгъгӕ, фадат ис, ды кӕй уарзыс, уыцы рок-музыканттӕй искӕй зарӕг акӕнын. Уӕд цы азарис? Нур? О. Ага. Дӕ ныфс цӕмӕ бахӕссис? Show must go on. Queen. Уӕддӕр та Queen, нӕ? Уый дын дӕ зӕрдӕйы иу хайыл аныхас кодтам, иннӕ хай та уӕддӕр баст у Ирыстонимӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ӕгӕрон уарзондзинадӕй уарзыс Лешкин. Зарӕг дӕр дын ис, Париж дӕр ӕй схуыдтай, фӕлӕ уый афтӕ лирикон ныхӕстӕ сты. Фӕлӕ зӕрдӕйӕн уӕддӕр цӕмӕйдӕр тынг зынаргъ вӕййы. Цӕмӕн дын афтӕ зынаргъ у? Цы дзы уарзыс афтӕ тынг, ӕмӕ кӕмфӕнды куы уай, уӕддӕр Лескен дӕ зӕрдыл лӕууы? Цы дзы ис ахӕмӕй? Мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ уоми райгурдӕнцӕ, райдайджан хеумӕй. Мӕхуӕдӕг дӕр минкъий уоми мӕ каникултӕ ка нцӕ, уоми ӕртӕмӕй фӕууинӕ. Удта и гъӕу дӕр ка ейӕ, хъӕбӕр рӕсугъд гъӕуй. Парижи дӕр рӕсугъддӕр ӕй. Удта си дзӕбӕх адӕн цӕрунцӕ, уӕздан адӕн. Мӕ хӕстӕгутӕ. Ма мӕ фулдӕр чи гъӕуй. Алкӕмӕн дӕр йӕ фыдыуӕзӕг, дӕуӕн та уый дӕ фыдыуӕзӕг у, зынаргъ вӕййы ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, уымӕй хуыздӕр адӕм никуы и. Фӕлӕ сын цӕмӕй ахӕм рӕсугъд ӕмӕ буц ныхӕстӕ зӕгъӕм ӕмӕ бузныг, уымӕн ӕмӕ уыдон сты нӕ хъомылгӕнджытӕ, нӕ нӕ цардамонджытӕ, уӕд зӕгъӕм, Лескены цӕрджытӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Куд ӕй загътон, Лескени цӕргутӕ ка нцӕ, етӕ ӕнцӕ хъӕбӕр рӕсугъд адӕн. Зӕрдӕй фӕдздзорунцӕ алкӕддӕр. Ме нормӕй куд зӕгъон, ага, уӕхӕн дзурдтитӕ дӕр нӕййес, куд сӕ уарзун, хеуой. Ӕвӕццӕгӕн сӕ дӕ зарӕджы равдыстай. Сывӕллоны сывӕллонӕй уым арӕх уыдтӕ, дӕ сабибонтӕ уым арвыстай, ӕмӕ дын дзы, ӕвӕццӕгӕн, уарзондӕр бынат уыди Лескены. О. Цавӕр у? Мӕ мади мади хӕдзар. Мӕ фиди фиди хӕдзар. Мӕ мади хори хӕдзарӕ. Уоми адтӕй ӕма ес мӕ зӕрдӕ ка уоми байзадӕй. Уӕхи та-иу куд ирхӕфстат? О, берӕ чидӕртӕ. Гъӕдӕмӕ рандӕуианӕ. Ой, уони ку ргъуди кӕнут. Гъеуомӕй дзӕбӕхдӕр нечи ес. Ома, афтӕ куы фӕзӕгъынц, сабибонтӕ сты ӕппӕтӕй ӕнӕмӕтдӕр ӕмӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр Уотӕ, уотӕ, царды хай. Афтӕ уыд дӕр уый мысыс? О. Дӕ цард ныртӕккӕ куы адих кӕнай сывӕллоны бонтӕ, ӕвзонг бонтӕ, ӕрыгон фӕсивӕдмӕ куы хаудтӕ, уӕд ныр дӕр зӕронд нӕ дӕ, фӕлӕ уӕддӕр азтӕ рацыди. Бузныг. Уӕд дзы ӕппӕтӕй тынгдӕр кӕцы бахъуыды кодтай? Мага алли период дӕр кудӕй зӕгъон, рӕсугъдӕй ма дзӕбӕхӕй. Ма Хуцау ӕвджи радтуй адӕймагӕн уӕхӕн цард, цард куд уарзай, уомӕй. Уӕлдай си нӕй кӕми дӕ. Ес, фал уӕддӕр цард Хуцау радтуй уомӕн ӕма гъӕуама адӕймаг уарза цард, ма кудӕй зӕгъон. Ӕмӕ алы боныл дӕр цин кӕна. Уотӕ. Ер зӕгъӕм, ды алы бон дӕр цӕуыл фӕцин кӕныс? Хурбыл, хурбыл, адӕмбыл, мӕ бон косун ке мӕ бон текст райса ма ймӕ ӕркӕса ма сагъӕс кӕна, чуавӕр зар скӕнун ӕнгъезуй. Тренировкитӕмӕ фӕццо, дӕ мади фӕййина, ма алчидӕр минкъийтӕ, минкъийдитӕй атӕ эпизодтӕй куддӕр кондӕй. Алкӕмӕн дӕр амонд йӕхи у, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕйдӕр конд вӕййы. Ӕрдӕбонӕй загътай, цард аразгӕ у цавӕрдӕр гыццыл циндзинӕдтӕй. Ер амондыл куы дзурӕм, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ та амонд цы у? Амонд дӕхуӕдӕг кӕнис. Уыцы хъуыдыйыл хӕсты? О. Ӕмӕ йӕ куыд скӕнӕн ис? Куыд скӕнӕн? Уӕдта ракӕсӕн дӕмӕ, ма зӕгъӕ, эх, чи дзӕбӕхӕй цард. Нуртӕккӕ мӕммӕ чи кӕсунцӕ еци гъуддӕгутӕ, хеуони ракӕндзӕн тӕккӕ тагъд-тагъдӕй. Хеуотӕ. Тагъд-тагъдӕй. Тагъд-тагъдӕй, гъо. Ӕнӕуый та... Ма сӕ ниффинсӕ книжки, ма цӕмӕй фулдӕр ӕнцӕ? Сӕумӕй ку райдайай, уӕд сӕ изӕрмӕ нӕ раздӕр скӕндзӕнӕ. Мӕнмӕ уотӕ уайуй. Гъенур дессагӕн ниффинсун берӕ гъуддӕгутӕ. Ма сӕ атӕ Кӕрӕдзийы фӕдыл, нӕ? Го, кӕрӕдзийы фӕдыл атӕ сӕ рауадзӕ ма сӕ скӕндзӕнӕ сразу. Ома ды... Математика. Математика. Ды дӕхицӕн сбӕлвырд кӕныс дӕ боны фӕтк ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕныс. Йӕ уырыссагау ис ахӕм ныхас дисциплинӕ, нӕ? Ома дӕхӕдӕг дӕхицӕн цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕвӕрыс. Ды ахӕм адӕймаг дӕ? Хӕзнана. Наа? Наа. Уотӕ ку адтайнӕ, уӕд маха... Уӕд ноджы фылдӕр уаид дӕ номхыгъд. Модта. Нӕ уайы, хӕзна нӕ уайы, ахид нӕ уайы. Фал дӕ сӕричи гъудитӕ ес. Етӕ цӕмӕй устурдӕр унцӕ, гъӕуама гъӕуама дӕхемӕ кӕсай. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома хъуыддӕгтӕ тагъд-тагъд скӕн. Ӕмӕ адӕм дӕр алыхуызон сты, фӕлӕ дӕуыл куы дзурӕм, уӕд дӕуӕн алцыдӕр тагъд рауайы? Загътон, уже зар тагъд нӕ рауайы. Тагъд рауайы чи? Тагъддӕр нӕ фал, мӕнӕ гъуддагмӕ бакӕсӕ ма зийнадӕ ма кӕнӕ. Удта тӕрсгӕ ма кӕнӕ. Баймӕ кӕсӕ ма, чи дӕ бонӕй уой скӕнӕ. Адӕймаги бон ба берӕй, Хуцау уотӕ скодта. Берӕй, ӕ бон берӕй. Уӕхӕн гъуддаг нӕййес мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ке скӕнун адӕймаги бон ке нӕй, уӕхӕн, уӕхӕн гъуддаг. Ома дӕ ер куы бафӕрсон, цыфӕнды хъуыддаг дӕр бакӕндзынӕ, зӕгъгӕ. Байбал архайа. Уӕд мын Байбал архайа, хо. Кӕс-ма, ӕрдӕбон афтӕ загътай, скӕнӕн алцӕмӕн дӕр ис, ныр та афтӕ зӕгъыс, бацархайдзынӕн. Математика. Алцӕмӕн дӕр дын уыцы дзуапп уыдзӕн, нӕ? Математикӕ у тыхджын наукӕ у. Хъӕбӕр, хъӕбӕр. Фӕлӕ ма дӕ уӕддӕр афӕрсдзынӕн, ӕнӕзивӕг лӕппу дӕ, нӕ? Архайун Иугӕр дӕхицӕн снысан кӕныс боны фӕтк, цы хъуыддӕгтӕ. Ӕнӕзивӕг цӕмӕй уон уымыл. Коммӕгӕстӕ? На, на, на. Ӕз уарзун, ӕз цӕбӕл архайун, хеуой скӕнун кӕронмӕ. Ма ймӕ бакӕсӕ, чи скодтай, уой. Ӕмӕ хъуыддаг кӕронмӕ скӕныныл дӕхӕдӕг фӕархайыс ӕви дӕ алыварс чи ис, уыцы адӕмимӕ? Мӕхуӕдӕг дӕр удта мӕ алливарс адӕм ка нцӕ, етӕ дӕр косунцӕ. Уой туххӕн нӕ сӕ уадзун. Нӕ сӕ хъӕбӕр иди кӕнун ӕз кусти медӕг ӕз хъӕбӕр Карз дӕ? Карз дӕн, хо. Цӕмӕн иннӕтӕ дӕ тыхсын кӕндзысты ӕви дӕ хъыгдаргӕ бакӕндзысты, ӕви дӕхицӕй хуыздӕр ничи скӕндзӕн? Ӕз темӕ ку зонон, ма мин еске ку дзора раст нӕ е, уӕд имӕ байгъосдзӕн, ма бафӕрсдзӕн, бавдесай дӕ куст ду чи скодтай, уой. Кенӕ ба фӕрсгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн, просто изондзӕн чи скодта, уой. Ма уотид ку дзора, куст ба ку нӕ уа, уӕд ин зӕгъдзӕн, чи гъӕуй, уой ин зӕгъдзӕн. Ома йӕ куы зонай, зондамонӕг дӕхицӕй хуыздӕр нӕу? Мӕхецӕй хуыздӕр нӕ. Ома куысты? Хо, хо. Ме нур косӕн музыкӕбӕл косӕн, оркестр бадуй, ма репетици цӕуй. Ма ӕз зонун, куд гӕнгӕй уой. Уой туххӕн ӕма ӕз зонун. Е ба нӕ зонуй, ма уинун ке нӕ зонуй, уотид дзоруй чидӕртӕ. Цӕмӕ дзорис? Ӕз дӕуӕн ӕхца федун. Уодзӕй концерт, чи дзорис? Уотид дзоруй, ӕз ӕй уинун, уотид дзоруй. Иннӕ репетици уже нӕ уодзӕй уоми. Ер дӕхи дӕхӕдӕг хуыздӕр зоныс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ис дӕм ахӕм миниуджытӕ ӕмӕ мӕнӕ разамынддӕттон, хицау уон, хъуамӕ ӕз куыд зӕгъон, афтӕ уа. Ахӕм миниуджытӕ дӕм ис? Ӕз ӕй куы зонон, гъеуотӕ растӕй. Уӕд уотӕ Уӕд ӕй кӕндзынӕ афтӕ, нӕ? О. Сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр косун. Вокально-инструментальный ансамбль. Уже фондз анзи косун преподавать педагогкой. Ма е дӕр дӕттуй хъӕбӕр берӕ. опыт, куд ӕй зӕгъон. Гъенур ма еу биччеу ӕрбадзурдта сӕумӕй. Бацудӕй училищемӕ, музыкальное училищемӕ. Экзамен равардта, ӕз хӕццӕ бакустон вокалӕй, ма райстонцӕ. Ой, ӕхсызгон, нӕ? Биччеу ба Аслухкӕй, е хӕзна нӕй. Фал имӕ бакастӕн ма мӕнӕ и джиджинадӕ ку фӕууй, хъӕбӕр ку фӕндӕуа адӕймаги. Хъӕбӕр. Е, е дӕр хъӕбӕр устур лӕгджийнадӕй. Май фӕйдтон. Ма дзун, хай давай. Ка ин нӕ загъта, ниууадзӕ зар, нӕ нӕ зардзӕнӕ, ма кӕнӕ. Нӕ зонис, слухтӕ мӕ нӕййес, ритм дӕмӕ нӕ ниууадзӕ. Ӕз ин загътон, косӕн. Иугӕр сывӕллӕттимӕ кусын райдыдтай, Олег, уӕд уый дӕр сусӕг нӕу? Алчидӕр нӕ кӕрӕдзийӕ цыдӕр райсы, алчидӕр нӕ кӕрӕдзийӕ цӕуылдӕр ахуыр кӕны. Ды сывӕллӕттӕй, растдӕр зӕгъгӕй та сывӕллӕттӕм цӕуыл сахуыр дӕ? Цы сӕ райстай? Берӕ чидӕртӕ. Зарунмӕ дӕр сахур дӕн, чидӕр уой туххӕн ӕма сӕ хӕццӕ косис ма чидӕр базонис нӕуӕг гъуддӕгтӕ. Е дессаг ӕй вообще. Загътон, берӕ чидӕр зонун. Фал ма ахур кӕнун сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр. Дессаг, дессаг. Ӕма иугӕр, зӕгъӕм, ды Лескен ӕгӕрон уарзтӕй уарзыс, уӕд искуы Лескены фӕзындзӕн ахӕм инструменталон ансамбль, ома ды куыд кусай семӕ? Ну, ӕз цӕмӕй косун, во-первых, этот, идардӕй. Идардӕй. Ӕмӕ та дӕ фӕндид, нӕ? Цӕмӕннӕ бана? Хъӕбӕр, хъӕбӕр. Заманай дзӕбӕх разамонӕг си ес Хидиртӕй Батраз. Е уӕхӕн биччеуӕй уӕхӕн ӕма маха ечи амонд нин фӕцӕй, ма Батраз иссӕй разамонӕг Ирӕфи райони. Махмӕ дӕр уыди уазӕгуаты, стӕй йӕ зонын, бирӕтӕ дзы ппӕлынц. Ӕмӕ йын йӕ хуыздӕр миниуӕгыл та се ппӕт дӕр цы нымайынц, уый зоныс. Йе цал аз бакуыста бӕрнон бынӕтты, амалхъомдзинады, Ныры онг йӕ цӕсгом никуы фӕчъизи кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, бӕрнон адӕймӕгты хсӕн, ӕвӕццӕгӕн, у иунӕг аипп кӕмӕн не ссардзынӕ. Ну, о, дессаги адӕймаг. Мах дзы ахӕм ныхас хъусӕм. Ер дарддӕр куыд уыдзӕн, уымӕн та царды ӕвдисӕн уыдзӕн. Хъӕбӕр дзӕбӕх адӕймагӕй. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ загъта, иугӕр Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ахӕм адӕм, уӕд дын уымӕй дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Батрадз йӕхӕдӕг афтӕ загъта, ома сӕйрагдӕр у адӕмӕн исты хорздзинад ракӕнын, адӕмы зӕрдӕхудты ма бацӕуын, цӕмӕй дӕ мад дӕ фыды цӕсгом ма ссудза. Ер зӕгъӕм, ды та дӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрыс? Дӕ цард куыд аразыс, цӕмӕй цы? Е нур ӕз дзубанди кодтон мӕ фурти хӕццӕ. Ма ин загътон, мӕн уотӕ фӕндуй, ӕз ку нӕбал уон, уӕд дӕу ку бафӕрсонцӕ ке фурт дӕ, зӕгъгӕ. Ма ку зӕгъай. Ма дин зӕгъдзӕнцӕ, Хуцау де саразӕд, дзӕбӕх фидӕ дин адтӕй. Уый дӕ фыццаг хӕс у. Кӕс-ма, Уӕрӕсейы дӕр ацардтӕ уыд, иннӕ регионты дӕр уыдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕстӕмӕ рыздӕхтӕ ардӕм, Ирыстонмӕ. Цӕмӕн афтӕ рауад? Мӕ гъуддаг еутӕ рауадӕй. Хуцауи уотӕ бафӕндадтӕй, ӕвӕдзи, нур ӕй уотӕ сагъӕс кӕнун. Фӕстӕмӕ ӕрцудтӕн, ма ибӕл фӕсмон нӕ кӕнун. О, уарзун ӕз Иристон, нӕ адӕн, нӕ уӕзданджийнадӕ. Ӕнӕ Иристонӕй мӕ бон цӕрун нӕй. Ӕз фӕккустон алли адӕни хӕццӕ дӕр. Ну, ирон адӕймаг кӕй, уомӕн еума хатт дӕр ма зӕгъун Хуцау равардта хъӕбӕр берӕ джинӕдтӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ махӕн уӕхӕн барӕ нӕййес. Нӕхебӕл косун. Хъӕбӕр берӕ нӕмӕ ес хъаурӕгин адӕнтӕ, спортсментӕ, ученыйтӕ. Ма гъӕуй фулдӕр. Фулдӕр косун гъӕуй. Заманай дзӕбӕх рӕсугъд фӕсевӕд нӕмӕ ес. Ес хъаурӕгин биччеутӕ ба кизгуттӕ. Уӕртӕ фӕстаг хатт экзаментӕ ку адтӕнцӕ, уой зонис, нӕ? 100 баллов. Дес цӕбӕл кодтон ӕз? Дес. Е дессаг ӕй вообще. Е уотӕ сахур кӕнӕ. Е уотӕ ахур кӕнӕ е дессаг ӕй. Ма е хуарз ӕй. Уыдон Ирыстоны фидӕны сты, нӕ? Мадта. Махмӕ ес алчидӕр. Хуцау нин равардта хъӕбӕр устур иронау ес уӕхӕн дзурд хъару. Ӕрдӕбон Лескен дӕ мад дӕ фыды хӕдзары кой куы кодтай Лескены, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ мой кӕддӕриддӕр диссаг фӕкӕсы, стӕй цымыдисаг, куыд уай, афтӕ. Ер Фатимӕйы, Мараты, мӕ ныййарджыты фӕлтӕрмӕ куы кӕсай, уӕд уыдон уыдысты хӕсты фӕстӕ сывӕллӕттӕ. Хӕсты фӕстӕ чи райгуырд, уыдон. Ӕмӕ ма уыдон рахастой нӕ адӕмы хъӕрмуддзинад кӕрӕдзимӕ, ӕнувыддзинад, цӕстуарзондзинад. Куы абарай ныр, ды, ӕвӕццӕгӕн, дӕ дада ӕмӕ бабайы дӕр хъуыды кӕныс, Мадта. Куы сӕ абарӕм ныр ӕртӕ фӕлтӕры, дадатӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ ныр мах, цы нӕ хицӕн кӕны? Цы нӕ иу кӕны ӕмӕ нӕ цы хицӕн кӕны кӕрӕдзийӕ? Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, хецӕн нӕ нечи кӕнуй. Нӕ аивтам иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ? Нечи нӕ хецӕн кӕнуй. Нури цард уотӕ иссӕй ма гъӕздуг адӕймаг, гъӕздуг ӕхцай, нӕ? Хе еу минкъий куддӕр мах фендӕрхузи кодта, гъеуотӕй зӕгъдзӕн. Е дӕр, ӕвӕдзи, царди медӕгӕ гъӕуй. Лӕгъузӕй, дзӕбӕхӕй, фал уотӕй. Дуйней уотӕй. Ма мӕмӕ кӕсуй Омар Цӕуджан ма уӕддӕр нӕ уӕзданджийнадӕ, нӕ хъаурӕгиндзийнадӕ не гъдау кай, е уодзӕй нӕ амонд. Хецӕн ба нӕ нечи кӕнуй, мӕнӕ нӕ кӕндзӕй. Ӕгӕр хъаурӕгин адӕн ан. Еумӕ ке уоджан алкӕддӕр, уой лӕдӕрӕн. Ногӕй та дӕ зарӕджы куыд ис, афтӕ, нӕ? Иры зар. Иууылдӕр иумӕ уыдзыстӕм. Царды фӕндагыл дын ӕххуысгӕнджытӕ арӕх уыди? О, ӕнӕуонӕй не нгъезуй, нӕ цӕуй. Нечи скӕндзӕнӕ. Мӕхимӕ ахӕм хъуыдыйыл ацахстон. Ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, мӕхӕдӕг куы нӕ уон, уӕд ничи, нӕ? Ома куы нӕ бакусон. Гыццыл раздӕр та зарджыты кой куы кодтай, уӕддӕр загътай, ома мӕхицӕй хуыздӕрӕй ничи зоны, мӕн зарӕг куыд акӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афӕрсон, ис ма ахӕм ныхас дӕр, кӕд дӕ фӕнды, цӕмӕй хорз рауайа, уӕд ыл дӕхӕдӕг бакус. Уыцы хъуыдыимӕ разы дӕ ӕмӕ йыл арӕх хӕст вӕййыс? О, ирӕзтӕй. Баархайа, бакоса. Ес уӕхӕн адӕн дуйней берӕ нӕ нцӕ. Ес. Еухатт Мӕскуй берӕ агурдтон, берӕ рӕстӕг фӕййагурдтон зар. Ма хъаурӕгин композитортӕмӕ дӕр адтӕн. Ма мин ӕвдистонцӕ зартӕ ма мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цудӕнцӕ. Фӕстагмӕ ба ӕрбацудтӕн еу композитормӕ ечи рӕстӕг 90-й годы. Хъӕбӕр зундгонд композитор ка ӕй, уомӕ. Мӕнӕ хӕдзарӕмӕ бацудтӕн къомнатмӕ. Маммӕ кӕсуй мадзигӕ. Бес мӕмӕ зардӕуӕн. Модзон. Зудтат кӕрӕдзи? Фиццаг хатт фӕйдтон. Ма мин зӕгъуй, ес мӕмӕ зар. Ма ин зӕгъун, зарун нӕ гъӕуй, нӕ гъӕуй. Ес зар, ма ӕй разардзӕнӕ, ма алчидӕр уодзӕй дзӕбӕх. Афтӕ рауад. Изӕрӕй студимӕ фӕццудан, ниффинстан зар музыкантти хӕццӕ. Изӕр бахундтӕй «Девочки недотроги». Гъуди кӕнис уӕхӕн зар? Уӕхӕн адӕн ес. Минкъий ес. Ӕххуысгӕнджытӕ. Лӕдӕрис, нӕ? Енур алли кусти дӕр ӕвӕджи ес уӕхӕн адӕн. Берӕ нӕ нцӕ, фал ес. Амонд у, нӕ? Ӕрдӕбон цӕй кой кодтам, ома циндзинад ӕмӕ амонд гыццыл цӕмӕйдӕртӕ арӕзт вӕййынц. Ӕмӕ ахӕм адӕм кӕй ӕмбӕлынц нӕ царды, уый дӕр амонд у. Устур амонд, устур амонд. Ечи адӕймаг уотӕ ку сдзоруй, уӕд ӕй лӕдӕрис цӕйбӕрцӕ, цӕйбӕрцӕ бакуста ӕхебӕл, цӕйбӕрцӕ зонуй. Е дессаги. Уый амонд дӕуӕн сты, нӕ? Дӕуӕн ӕмӕ нӕ алыварс чи ис, уыдонӕн. Фӕлӕ уал дӕуыл ныхас кӕнӕм. Фӕлӕ ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыд иннӕтӕ, кӕмӕндӕр хъуамӕ амонд хӕссай. Ныййарджытӕн, бинонтӕн, сывӕллӕттӕн. Куыд дӕм кӕсы, ахӕм ды? Фӕндуй мӕ хъӕбӕр. Ома, цы кусыс, цӕмӕй сӕ цард амондджындӕр кӕна? Зимминкей уой не вдесун. Фӕууй зиндӕр. Февдесун игъӕлдзӕг ке дӕн, алчидӕр дзӕбӕх ке уй. Ӕма дӕ уӕд дӕ мад уӕддӕр нӕ базоны? Базоны. Ма ин фӕдзӕгъун. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ у, цӕмӕй йын йӕ зӕрдӕ ма фӕриссын кӕнай, цӕмӕй дыл мӕт ма кӕна? Ӕви дӕхӕдӕг ахӕм тыхджын дӕ ӕмӕ дӕ рыст ӕмӕ дӕ цавӕрдӕр ӕвзӕр ӕнкъарӕнтӕ не вдисыс? Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, гьенур бабӕй уотӕ ку зӕгъон, культурӕ чей? Культурӕ уордӕмӕ хауй алчидӕр. Ма гьенур адӕймаг чидӕр зинтӕй ма ӕрцудӕй. А куст нӕ цӕуй кенӕ ба чидӕртӕ в общем. Ма сӕ гъӕуама ӕвдеса адӕнӕн. Дӕхӕм нӕ дӕ, нӕ? Не гъезуй уотӕ. Ӕнӕуи та дӕхи тыхджыныл нымайыс? Ай? Тыхджын адӕймагыл нымайыс дӕхи? Ӕз? О. На. Архайун уобӕл. Зӕгъӕм, цы дӕ ӕрлӕмӕгъ кӕндзӕн? Лӕмӕгъ? Нич. Вот та тыхджын дӕ. Кӕд алцӕй сӕрты дӕр ахизын дӕ бон у. Алцӕй нӕ, фал архайун хъӕбӕр. Хъӕбӕр архайун уотӕ куд уа, уомӕй. Мӕхецӕн. Некӕмӕн зӕгъон ӕз, мӕхецӕн. Ӕз гъӕуама, адӕймаг гъӕуама атӕ енур еске хӕццӕ дзубанди кӕнис кенӕ ба кедӕр хӕццӕ базонгӕ дӕ. Сабур маке гъигӕ дара. Е уже хуарз ӕй. Адӕмы хсӕн ӕрдӕбондӕрӕй куы загътай, арӕх вӕййыс ӕмӕ тынг бирӕ адӕм вӕййы дӕ алыварс. Цы нӕ уарзыс, цавӕр миниуӕг? Ага, енур ӕз адӕймагмӕ кӕсун. Ой зонуй кенӕ ба ой нӕ зонуй. Ай уотӕ бакодта, идей нӕ кӕнун. Адӕймаг Хуцауӕй конд ӕй. Май уотӕ мӕ фӕндуй, куд ӕй лӕдӕрон, уомӕй. Хатыргӕнаг дӕ, Олег? Ага. Ӕвӕджи хо. Ӕмӕ уӕддӕр вӕййы ахӕм цыдӕр, ӕмӕ нӕлгоймаг, йе зӕгъӕм, ды нӕ ныббардзӕн. Чидӕр хо. Ома цы нӕ ныххатыр кӕндзынӕ? Мӕнӕ ӕгъдауи алчидӕр ес, алчидӕр финстӕй. Нӕлгоймӕгтӕ дзорунцӕ, чи нӕ ниххатир кӕндзӕнӕ. Силгоймӕгтӕ дӕр ӕй зонунцӕ, фал нӕлгоймаг ӕй зонуй, чи нӕ ниххатир кӕндзӕнӕ. Ес уӕхӕн. Ӕппӕтӕй хуыздӕр миниуӕг та дӕм цы кӕсы? Нӕлгоймӕгтӕм. Уӕзданджийнадӕ. Енур бабӕй уотӕ зӕгъдзӕн. Уӕзданджийнадӕ уотӕ нӕма ма чи дзора дӕумӕ дзурд ӕрхаудзӕй, уотӕ нӕ. Уӕзданджийнадӕ ӕ хъаури. Е ба бӕрӕг фӕууй алкӕддӕр ӕ хъаури. Не вдесуй ӕ бон че уй, е фӕууй лӕдӕрд. Мӕнӕ мӕ мадӕ куд фӕдзӕгъуй, лӕг алли гъуддагӕй дӕр бӕрӕг фӕууй. Алли гъуддагӕй дӕр. Ма уотид нӕ фӕууй лӕг. Еума хатт дӕр ма зӕгъун, хебӕл архайуй. Косуй ӕхебӕл. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, зын у, Олег, нӕ? Дӕхиуыл куы кусай, уӕд хъуамӕ макӕй зӕрдӕхудты бацӕуай, макӕй бафхӕрай, нӕ? Уыимӕ ма дӕ куыст дӕр хъуамӕ хорз кӕнай. Уомӕй тӕрсун нӕ гъӕуй. Кедӕр зӕрдӕ кӕмӕйдӕр кедӕр фӕрресун кӕнай, уотӕ нӕ зӕгъун. Неке ресун гъӕуй кӕнун. Ома раст куы уай, уӕддӕр хъуамӕ дӕ фӕндагыл дарддӕр цӕуай, нӕ? Уотӕй. Уотӕй. Ду гъӕуама дзорай, раст ка уа, уой дзоргӕ кӕнун, дзорун гъӕуй. Ӕрдӕбон ма нӕ уазджытӕй иу дӕр загъта, ома уӕздандзинад у, дӕ ныййарджытӕ дӕ куыд схъомыл кодтой, уый. Дӕумӕ гӕсгӕ та уӕздандзинад цы у? Культура. Енор математика нӕ загътон. Нӕ. Нӕ, ай разӕй математика нӕ загътон. Ду ке загътай, кӕрӕдзебӕл нӕ хуӕцӕн, хӕзна нӕ хӕцӕн. Е мӕнмӕ гӕсгӕ уой туххӕн ӕма минкъий ахур кӕнӕн. Енур киунугити туххӕй загътон ма уотид нӕ загътон. Адӕймаг киунугутӕмӕ ку кӕса, уӕд берӕ чидӕр базондзӕй. Киунугути алчидӕр финстӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, енурдӕмӕ царди медӕгӕ фарстат ку уа, уӕд киунугути ес дзуапп. Алцӕбӕлдӕр. Уымӕ гӕсгӕ ды фӕкӕсыс чингуытӕ, нӕ? Фӕстаг рӕстӕг нӕ. Мӕнӕ ӕндӕра Толстоймӕ бакӕсӕм, Пушкинмӕ, Грибоедовмӕ, Чеховмӕ. Гъеуоме цард куд цӕуй, гъеуонӕбӕл дзуӕпптӕ ес. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ, зӕгъӕм, исты зын уавӕры куы бахауыс, уӕд де ргом аздахыс чингуытӕм. Ке бакастӕ дӕ царди медӕгӕ? Дӕ сӕри байзайунцӕ ма. Ӕрхъуыды сӕ кӕныс? Гъуди сӕ кӕнис ма царди медӕгӕ дӕр сӕ. Ӕмӕ йе рдӕумӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй зондамонӕгдӕр чиныг дӕуӕн кӕцы у? «Война и мир». Толстой. Литературон хъайтартимӕ та дӕхи куы абарай, уӕд дӕуӕнгӕс чи у? Ага. Никуы хъуыды кодтай? Киунугути ӕз мӕхеуотӕ нӕ нимайун, ӕгӕр, ӕгӕр минкъий адӕймӕгтӕн. Кедӕр хузи кеун. Миниуджытӕм гӕсгӕ мӕ фӕндыди абарын, фӕлӕ хорз. Уӕддӕр Олег Адӕймаг цалфӕнды азы йыл куы цӕуа, уӕддӕр кӕцыдӕр афон ӕрлӕууы ӕмӕ афтӕ фӕстӕмӕ акӕсы йӕ цардмӕ, цы бакуыстон, куыд куыстон. Иухатт ма йӕ зӕгъдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, арӕх хъуысы, искӕй зӕрдӕхудты бацыдтӕн ӕви нӕ, искӕмӕй мӕ хатыр ракурын хъӕуы, кӕд мыййаг фӕрӕдыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ йӕ уӕд не мбӕрстон. Вӕййӕм цӕмӕйдӕр сӕрыстырдӕр. Ер ды ныртӕккӕ куы акӕсай афтӕ фӕстӕмӕ, разӕй нырма бирӕ азты ис, фӕлӕ ныры онг. Уӕд сӕрыстыр цӕмӕй дӕ? Бирӕ афтӕ зӕгъон, дзӕгъӕлы нӕ фӕцардтӕн. Бинонтӕ, бинонтӕ ӕвӕджы, бинонтӕй уыдта фӕстаг рӕстӕг уотӕ мин уай адӕнӕн ахос кӕнун. Куд ӕй фӕззӕгъунцӕ ӕхсӕнадон куст. Ке больничти мин зонгитӕ ес главврачтӕ, ке уордӕмӕ, ке скъоламӕ, ке институт чидӕртӕ. Ма мин уайуй, ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй е. Ахид мӕмӕ фӕдздзорунцӕ. Ма мӕ бон чи уй бакӕнун. Ма ибӕл сагъӕс кӕнун, енур ӕвӕджи мин Хуцау равардта уӕхӕн хъаурӕ, цӕмӕй мӕмӕ адӕн дзорунцӕ мӕмӕ корунцӕ, ечи гъуддаг бакӕнӕ, ачи гъуддаг бакӕнӕ, ма е хуарз ӕй. Ма алли адӕймаг дӕр ӕ бон чи уа, ка айвади косӕг кенӕ ба ка кӕмидӕр иннӕ рауӕни ка косуй, е гъӕуама уотӕ кӕна. Ӕгайтма алкӕй бон дӕр нӕ куы уаид иннӕтӕн ӕххуыс кӕнын. Ер зӕгъӕм, фӕсмон та истӕуыл кӕныс? Йод афтӕ бакодтон, фӕлӕ нӕ хъуыдаид. Ес, ес, уӕхӕн. гъуддӕгтӕ. Ес. Ницы Машин чи багӕнӕн ес. Сраст кӕнӕн сӕ нал и? Хуцауи фӕрци уӕхӕн, уӕхӕн гъуддӕгтӕ нӕ бакодтон. Фал ес ма сӕбӕл сагъӕс нӕ кӕнун уотӕ. Адтӕй ма адтӕй, е ма цардӕй. Алли адӕймаг дӕр гъӕуама царди медӕгӕ фӕййина чидӕртӕ. Ӕрдӕбон аныхас кодтам, цы уыди уыцы рӕстӕгыл. Фӕлӕ адӕймаджы цард афтӕ у, ӕмӕ ис ивгъуыд ӕмӕ уыдзӕн фидӕн. Фидӕнмӕ та дӕм цавӕр нысантӕ ис? Ныр ӕй гыццыл загътай, ома дӕ бон у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ дӕ бон куыд уыдзӕн, афтӕмӕй уыцы куыст дарддӕр кӕндзынӕ ӕмӕ ӕгайтма уайы дын, ӕгайтма адӕм агурынц де ххуыс. Дӕхи та цы фӕнды? Мӕн фӕндуй фиццагдӕр мӕ бийнонтӕ ка нцӕ, етӕ ӕнӕнез куд унцӕ. Нӕ Иристон кай, е дӕр, куд загътай, кӕрӕдзебӕл баст куд унцӕ адӕн. Дуйней сабур уӕд. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг хъӕбӕр зин адтӕй нӕ цард. Ма ечи рӕстӕг дӕр куд рацӕуа, уотӕ мӕ фӕндуй. Мӕн фӕндуй Иристон тӕмӕнтӕ куд кала, тӕмӕнтӕ, гъе уотӕ. Уыцы Ирыстоны ныртӕккӕ цӕры иу адӕймаг, Тайсауты Олег. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Уӕздандӕр у Олег. Нӕ дӕм хӕццӕ уыцы, нӕ дӕм хӕццӕ кӕны уыцы миниуӕг? Минкъий. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз у, уымӕн ӕмӕ ныфсджын ӕмӕ уӕндон куы уай, уӕд размӕ стырдӕр ӕмӕ ныфсджындӕр къахдзӕфтӕ кӕндзынӕ. Уый дӕр хорз ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы. Олег, Дзӕбӕх у. Мах ма нӕ уазджытӕн нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ ӕхсызгон лӕвӕрттӕ, дӕгъӕлтӕ. Цӕмӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстай, уымӕн ӕмӕ дӕгъӕл у диссаджы дзаума ӕмӕ дзы байгом кӕнӕн ис алӕмӕты бӕстӕтӕм дуар дӕр, амондмӕ фӕндаг дӕр байгом кӕнын ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ хорздзинӕдтӕ. Ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг загътай, ома ныртӕккӕ мӕ бон у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ацы дӕгъӕлы руаджы цавӕрдӕр дуӕрттӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ ноджы ӕнцондӕрӕй гом кӕндзысты дӕ цуры. Уый та ноджы хуыздӕр у ӕмӕ уӕд фылдӕр адӕмӕн дӕ бон уыдзӕн баххуыс кӕнын. Ӕмӕ дын ӕй мах зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм, ӕхсызгонӕй йӕ айс. Хуыцау де саразӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг, Олег. Мӕхицӕй та ма дын зӕгъдзынӕн, бузныг дӕуӕн дӕр рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Зонын ӕй, ныртӕккӕ тынг ӕнӕвдӕлон стут, репетицитӕ райдыдтут, райдыдтой, уӕхи цӕттӕ кӕнут ног сезонтӕм. Фӕлӕ мӕн уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ кӕй раргом кодтай. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн мӕнӕн, ӕргомзӕрдӕ, ӕргомдзырд адӕм уӕлдай ӕхсызгон вӕййынц, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕргом адӕм сты ӕнӕхин. Ӕмӕ царды ахӕм адӕм фылдӕр куы уой, ноджы ма сфӕлдыстады фӕндагыл лӕуд куы уой, сӕ размӕ куы вӕрой хӕс адӕмӕн ӕмӕ дӕ алыварс чи ис, хионӕй, ӕцӕгӕлонӕй, се ппӕтӕн дӕр ӕххуыс кӕнын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны цӕгӕйдӕр тӕмӕнтӕ калдзӕн. Куыддӕр фӕзындтӕ Цӕгат Ирыстоны эстрадӕйыл, афтӕ дыл адӕмы хсӕн сбадти ном, ома Ирыстоны сызгъӕрин хъӕлӕс. Ӕмӕ цал азы рацыди, уал азы аивадуарзджыты зӕрдӕхудты нӕ бацыдтӕ. Дӕхимӕ аивадуарзджыты ӕмӕ концертмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕхудт кӕй нӕ айсыс, аивадӕн ӕмӕ дӕ адӕмӕн кӕй лӕггад кӕныс, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма дыл бирӕ-бирӕ театралон сезонтӕ цӕуӕд. Дӕ амонд стъалытӕ адӕм худӕд. Хуыцау де саразӕд. Хуыцау де саразӕд. Бузныг, Олег. Телевизормӕ кӕсджытӕн ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди се ппӕтӕн дӕр зонгӕ ӕмӕ уарзон артист ӕмӕ хорз адӕймаг Тайсауты Олег.